akhir zaman sè bânnya', bâbinè' nèka bânnya' sè bisa menyelesaikan masalana lakèna orèng polana. Ka lakèna dhibi' ta' bisa. Nah, nèka bâbâjâ. Solat ka'dinto adalah media spesial kaangghuy apangghi sareng Allah. Untuk apangghi presiden saos, ribetnya ka'dinto minta ampun. Janjian sareng bupati, tangghâlla ètantowaghi, kadhâng pas burung bilâ dâpa'. Sulit ka'dinto. Tapè untuk apangghi Allah ternyata sangat ghâmpang. Cukup laksanakan sholat dengan baik. Usaha'aghi kaangghuy selalu berjamaah. Apapun bisa kita adukan ka Allah neng è bâkto sholat. Napa permasalahan kita? Semua tidak ada yang tidak mungkin. Allah Maha Kobâsa. Saongghuna manossa rèya èbâgi dhâddhi tello' bâgiyân. Thuluthun lillah, sepertiga ka'dinto dhâri abâ' bhâkal abâli ka Allah. Wa thuluthun li nafsihi, sapertello' dhâri abâ' bhâkal abâli ka abâ' polè. Wa thuluthun lid-dudi, sapertello' dhâri abâ' bhâkal abâli ka ola', dhâddhi jhâtana ola'. Jasad mon lapar posang abâ', kan? Bilâ lapar, ka'dissa' sinyal dhâri jasad bahwa jasad kita membutuhkan sesuatu. Tapè kita sering mengabaikan. Erroh sè lapar, ta' peduli ta. Padahal kita sabâkto-bâkto temmo gelisah, temmo resah kita. Ta' tennang kabâdâ'ân. Anapa? Sinyal kassa' dhâri erroh bahwa roh membutuhkan sesuatu. Ruh kita lagi lapar. Napa pakanna erroh? Tanto ta' samè sareng pakanna jasad. Pakanna erroh ala dzikrullah, adzikkir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ètemmo jhârâbâ' sèttong manabi bu'-èbu' posang kassa', wa. Padahal mowana sè ta' ètombuwi jhârâbâ' ghi' bânnya'. Anapa ketika neng è atè bâdâ panyakèt ma' ta' posang? Anapa ketika lalakonna abâ' bâdâ sè ta' sesuai syariat ma' ta' posang, ma' ta' endâ' ajhâr? Ma' pas bilâ neng è jasad ada sesuatu hal sè ta' cocok ka abâ'na posang, padahal mowa sè raddhin dhâddhi jhâtana ola', mowa sè ghântheng dhâddhi jhâtana ola', sè kekkar dhâddhi jhâtana ola', sè ngoca' kowasa dhâddhi jhâtana ola'. Maka torè ghuna'aghi jasad sebagai fasilitas kaangghuy ta'at dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma' lalakonna tettep bhâghus, lakèna, Bu, jhâ' sampè' pakalowar dhâri compo' dâlem kabâdâ'ân peggel. Anapa mon kalowar dhâri compo' dâlem kabâdâ'ân peggel, è lowar bânnya' sè bisa menenteramkan polana. Bhânten ongghuwân, bâbâjâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi dzil jalali wal ikram. Alladzi a'azzana bil Islam wa akramana bil iman wa nawwara qulubana bil Qur'an. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-mab'uthi bi asyrafil adyan wa ala alihi wa ashabihi ahlil fadli wal irfan. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi Ketua Takmir Masjid Hidayatullah sareng sadhâjâ jajaranèpon. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi Pembina Sajadah Fajar, ghi ka'dinto Bapak Haji Sugiyatno, sè ghi' bhuru ampon menyemangati kita ka'dinto, kaangghuy bersama-sama berjuang menegakkan syariatèpon Allah, maodi' syiar-syiar Islam, terutama melalui masjid-masjid sè bâdâ neng è sekitar kita. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi Ketua Sajadah Fajar, Bapak Haji Mustain, terros sadhâjâ para jemaah salat subuh Masjid Hidayatullah rahimakumullah. Ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ areng-sareng angonjhugâghi pojhi sokkor dâ' ka hadiratèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, biqauli alhamdulillahi rabbil alamin. Sè ka'dimma Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon mèlè kita kaangghuy bâdâ neng è baitun min buyutillah, Ghi' ka'dinto neng è Masjid Hidayatullah. Sè ka'dimma Allah ampon mèlè kita kaangghuy ngadhep dâ' ka Allah kalabân solat kita. Kaangghuy enga' dâ' ka Allah kalabân dzikir kita. Terus terang, solat ka'dinto adalah media spesial, media sè istimewa kaangghuy apangghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk apangghi presiden saos, ribetnya ka'dinto minta ampun. Jhânjhiyân sareng bupati, tangghâlla ètantowaghi, kadhâng pas burung bilâ dâpa'. Jhânjhiyân sareng reng-sareng, mo-temmo ta' dâteng. Sulit ka'dinto. Tapè untuk apangghi Allah ternyata sangat ghâmpang. Cukup laksanakan solat dengan baik. Penuhi syarat rukun èpon. Nganabi bisa usaha'aghi kaangghuy selalu berjamaah. Apapun bisa kita adukan ka Allah neng è bâkto solat. Napa permasalahan kita? Mungkin kita ada masalah dengan ekonomi kita. Mungkin kita ada masalah dalam keluarga kita. Mungkin kita ada masalah dengan kesehatan kita. Parèngaghi onèng ka Allah. Semua tidak ada yang tidak mungkin. Allah Maha Kobâsa. Allah Maha Bisa. Apapun yang menjadi keluhan kita, senyampang kita mengandalkan Allah, nyemma' ka Allah, insya Allah yang kita tuju akan didekatkan sareng Allah. Maka ngèrèng areng-sareng semma'i Allah, malè Allah masemma' katennangan ka kita. Semma'i Allah, malè Allah masemma' kamoljâ'ân ka kita. Semma'i Allah, malè Allah masemma' kegembiraan kita, kesolihan kita, kemanfaatan kita. Insya Allah, manabi pon semma' sareng Sè Maha Moljâ, tidak ada seorang pun yang akan mampu menghinakan kita. Shalatullahi wa salamuhu, samoghâ'â tettebbhâ kaator dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè abhâkta bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ dâri sèttong kabâdâ'ân sè penno kalabân kakufuran, penno kalabân kadhaliman, nojjhu dâ' ka sèttong kabâdâ'ân sè penno kalabân kaimanan tor kaadilan. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Para rabu sè samè moljâ. Kabâdâ'ânna abâ' kita neng è dhunnya ka'dinto dhâggi' akan berakhir dengan kembalinya abâ' dâ' ka tello', ka'dinto. Abâ' akan èbâgi dhâddhi tello'. Kabâdâ'ânna kita ka'dinto akan terbagi jadi tiga dhâggi'. Kadhi napa ka'dinto? Nèka dijelaskan dalam kitab Nasaihul Ibad sareng Sayyidina Luqmanul Hakim. Beliau pernah adhâbu dâ' ka pottrana, "Ya bunayya, innan nasa thalathatu athlathin." Wahai ana'ku, saongghuna manossa rèya èbâgi dhâddhi tello' bâgiyân, ca'èpon beliau. "Thuluthun lillah," sepertiga ka'dinto dâri abâ' bhâkal abâli ka Allah. "Wa thuluthun li nafsihi," sapertello' dâri abâ' bhâkal abâli ka abâ' polè. "Wa thuluthun liddudi," sapertello' dâri abâ' bhâkal abâli ka ola', dhâddhi jhâtana ola'. "Fa amma ma huwa lillah," apa gerangan ka'dinto yang kembali kepada Allah, "faruhuhu raji'un ilallah." Ruhnya kita bhâkal abâli dâ' ka Allah. Ka'dinto mutlak andi'na Allah. Mutlak andi'na Allah, bilâ'â bhâi èpanggil, bilâ'â bhâi èpondhudhâ, sobung sè bisa ngalangè. Apakah kekayaan kita bisa ngalangè? Sobung. Apakah kealemanna kita bisa? Ta' bisa. Apakah kekayaan, pangkat, bânnya'na sareng, bânnya'na rèng-orèng di sekitar kita bisa ngalangè? Ta' bisa. "Wa likulli ummatin ajal. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Setiap kita ka'dinto sebagai umat, ka'dinto bâdâ ajalla, bâdâ batas bâktona. Dan ketika batas waktu itu datang, tidak ada seorang pun yang mampu mamaju bân mampu mamondur. Dokter sekalipun, dokter sekalipun. Karena ta' sobung sampè' mangkèn sè bisa ngobângè nyabâ. Sobung. Ta' osa ngobângè nyabâ, ngobângè sehat bâdâ. Sobung, ngobângè obat sè bâdâ kan, ghi kan? Ngobângè jasana dokter, èngghi. Tapè ngobângè sehat, ta' bisa. Ta' bisa. Ngobângè compo' sè rajâ bisa, bisa. Ngobângè kebahagiaan, apakah bisa? Ta' bisa. Lah, ajal nèka yang akan menjadi batas akhir kita. Akompola jasad sareng errohna kita. Bilâ nèka dâpa', èolok sareng Allah, panggil, langsung ngadhep dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka torè, abâ' ka'dinto jhâ' pèra' ngopènè jasad, tapè harus bisa ngopènè erroh. Jasad mon lapar posang abâ' kan? Bilâ lapar, ka'dissa' sinyal dâri jasad bahwa jasad kita membutuhkan sesuatu. Ketika kita pelka', kassa' sinyal dâri jasad bahwa kita membutuhkan cairan neng è tubuh. Tapi kita sering mengabaikan erroh sè lapar. Ta' peduli kita. Padahal kita sabâkto-bâkto temmo gelisah, temmo resah kita. Ta' tennang kabâdâ'ân. Anapa? Sinyal kassa' dâri erroh bahwa roh membutuhkan sesuatu. Ruh kita lagi lapar. Napa pakanna erroh? Tanto ta' samè sareng pakanna jasad. Pakanna erroh adalah zikrullah, adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maos Qur'an, asolat, asolawat, ka'dinto sè dhâddhi pakanna erroh. "Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub." Hanya dengan mengingat Allah, hati kita akan menjadi tenang, menjadi tentram. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon ta' nèng jhâng-lanjhâng nè' sakonè' nèka. Ngabâssaghi jam kor 5 nèka, Mas Iwan. Nomor dua, wa amma ma huwa li nafsihi. Apa gerangan sepertiga sè èpabâli ka abâ' ka'dinto? Wa amaluhu raji'un li nafsihi. Amalla seseorang akan kembali ke orang tersebut. Napa sè èkalako abâ' bhâkal abâli ka abâ'. Namen nyèyor, èngghi molong nyèyor. Namen jerruk, molong jerruk. Jhâ' ngarep molong jerruk mon pèyan ta' namen jerruk. Namen jhâmbhu ya dâ' naro jâgâ jerruk, sobung. Napa yang kita tanam, itu yang akan kita panen. In khairan fa khairun, wa in syarran fa syarrun. Maka ca'èpon Allah, "Man amila shalihan falinafsih, wa man asa'a fa 'alaiha, wa ma rabbuka bidzallamin lil 'abid." Siapa pun orangnya yang melakukan kebaikan, kabhâghusân, èngghi abâli ka abâ'na. Alako sè jhubâ', èngghi abâli ka abâ'na. Allah ta' dholim sakalè. Maka ta' osa la'-nyala'aghi Allah pagghi'. Anapa? Karena balasan yang kita terima sesuai dengan apa yang kita perbuat. Kecuali memang ada beberapa hal yang dimaafkan. Bâdâ tello' hal sè ka'dinto manabi èlakonè dimaafkan sareng Allah. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Innallaha tajawaza an ummati." Napa'an nèka? "Al khata' wan nisyan wa mastukrihu alaih." Ketika kita melakukan sesuatu sè ta' bhâghus, sè menurut ukuran normal ka'dinto dhusa, tapè bisa ta' dhusa dalam tiga keadaan. Sè pertama ka'dinto al khata', talopot. Al khata', talopot. Empèyan andi' ènoman. Along-polong pon bâdâ dhi'na empèyan, dhi'na sarengnga. Èsangghu dhi'na empèyan, ternyata teppa' ka dhi'na sarengnga. Ènom ka'dinto. Ta' dhusa, bhunten. Kèng wajib aghântè'è pagghun. Bhunten wajib nèka aghântè'è. Dhusa, bhunten. Mon asangaja, selain wajib aghântè'è, dhusa polè. Onèng jhâ' ènomanna sarengnga, ènom sareng abâ'. Dhusa, dhusa. Wajib aghântè'è, èngghi. Kèng mon talopot, enten. Ta' dhusa, kèng tettep wajib aghântè. Nèka talopot, talopot. Ta' nèng terlalu lanjhâng. Ya, biasana pembahasanna lanjhâng nèka, bânnya' cem-macemma nèka. Nomer duwâ' sè èsapora sareng Allah ka'dinto an-nisyan, loppa abâ'. Loppa, conto, powasaan. Loppa jhâ' abâ' apowasa, manyaman adhâgdhâg aèng. Kobessa. Kobessana, ko. Bilâ lastarè, pas enga', napa nèka dhusa? Bhunten. Bân powasana ta' bhâtal, aman. Bahkan adhâ'âr sampè' kennyang, rajhekkè ghânèka. Kèng kaulâ ghi' buruwân, sè Dzulhijjah apowasa. Èdulâng sareng ana' sè kènè', èdulângè coklat kassa', walhamdulillah sareng kaulâ. Nyaman. Bilâ pelka' ngènoma, ma' pas enga' kan kaulâ, ta. Ya Allah, jhâ' kaulâ. Ngènoma pas enga', "Ya Allah, powasa ongghu engko'." Jhâ' kaulâ ka binè, "Ma' enga' bilâ ngènoma ongghu, yâ." Bâkto èdulâng sareng ana', sobung ta' enga'. Bilâ pelka' pekkak, pas enga'. Èngghi ta' bisa, tan. Sè partama, ta' anapa, jhâ' loppa dân kaulâ. Karna dâlem kabâdâ'ân loppa. Nèka conto-conto nèka sakonè'. Termasuk sè èsapora wa mastukrihu alaih. Ka'dinto manabi kita melakukan suatu kesalahan kèng karna memang terpaksa ongghu. Contona kadhi ponapa? Kadhi sahabat Ammar bin Yasir. Dhimèn ka'dinto bâdâ tiga orang beriman, sahabat ka'dinto. Bâdâ sahabat Yasir, ka'dinto abana sahabat Ammar. Bâdâ Sumayyah ka'dinto. Bâdâ Ammar. Ka'dinto ternyata sareng towanna nèka èpangghâr neng è panassa arè, pas ka'dinto èpeccot, èsèksa bân samacemma. Akhèrra èancam, "Bâ'na mon pagghun ta' abâliyâ ka pangèranna sè sèngko', patè'ana bâ'na." Akhèrra sahabat Yasir ka'dinto èpatè'è ongghu karna pagghun teguh dengan pendiriannya. Sampè' ka Sayyidah Sumayyah, sampè' ècocco farjina bân samacemma, sampè' sèdhâ jhughân. Dâpa' ka pottrana sahabat Ammar bin Yasir ka'dinto, "Bâ'na kèya, bâ'na kan la nangalè rèng towana bâ'na èpatè'è moso engko'. Mon bâ'na pagghun Islama, pagghun noro'a Muhammad, patè'ana kèya bâ'na." Akhèrra dengan terpaksa, sahabat Ammar sè ghi' bâk kana' ka'dinto mengikuti yang dikehendaki oleh orèng kafir ka'dinto. Tapè setelah kejadian nèka ngadhep ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, abdhina dengan terpaksa, ya Rasul, mengatakan sesuatu yang tidak ingin abdhina katakan. Kèng abdhina terpaksa, ya Rasul, abdhina terro pagghun odi'â dan beriman kepada Allah." Ca'èpon Rasulullah, "Ta' arapa, sè penting atèna bâ'na ta' setuju. Atèna bâ'na pagghun iman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala." Tapè nèka jhât ancamanna patè'è, èngghi. Jhâ' kadhâng pèra' èancam binèna ghâruwa sampèyan sè pon aomong, èngghi ta' bisa, tan. Mon pèra' èancam binèna ta' kèng nyo'ona ka bu'-èbu' ghi, Bu'. Ma' lalakonna tettep bhâghus, lakèna, Bu', jhâ' sampè' pakalowar dâri compo' dâlem kabâdâ'ân peggel. Anapa mon kalowar dâri compo' dâlem kabâdâ'ân peggel, è lowar bânnya' sè bisa menenteramkan polana. Bhânten ongghuwân, bâbâjâ. Bâbâjâ. Bâbâjâ, enten kèng jhât bâbinè' nèka macellep ka atè, èngghi. Rasulullah saos, bilâ pon bâdâ masalah, ka'dinto entar ka Sayyidah Khadijah. Curhat ke beliau. Alhamdulillah, separuh masalahnya selesai. Separuh masalah, kèng sè binèna kita sè laèn, ghi. Abâ' nang-tennang, ta' andi' masalah nèka. Bilâ binè dâteng, ampo bâdâ masalah, ampo. Anèka tabâlik pon nga' nèka. Sè kadhâng binè ampo maksa, "Ayo carèta, Mas. Carèta, Mas. Engko' aberri'â solusi." Toro' tamba marowet ghâruwa. Tamba, tapè kerrèn, pon. Mon andi' binè berkomitmen menyelesaikan masalah kita, ghânèka binè sè kerrèn. Anapa polana? Akhir zaman sè bânnya', bâbinè' nèka bânnya' sè bisa menyelesaikan masalana lakèna orèng polana. Ka lakèna dhibi' ta' bisa. Nah, nèka bâbâjâ. Dhâddhi mon sampèyan binèna nolongana, malas tarèma, tarèma ghâruwa, bâbâjâ polana. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, kembali ke sè nomer, apapun yang kita perbuat akan kembali dâ' ka kita. Mon kita paghi' terro molonga sè ghus-bhâghus, alako sè ghus-bhâghus polè mangkèn. Abu-dhâbu sè ghus-bhâghus. Maghungè program sè ghus-bhâghus, mèkkèr sè asareng rèng-orèng sè bhâghus è tempat-tempat sè bhâghus. Insyaallah, pagghi' èsabâ' è tempat sè bhâghus. Areng-sareng rèng-orèng sè bhâghus. Sabhâligghâ, manabi kita justru mèlè areng-sareng rèng-orèng sè bâ'-jubâ', è tempat sè bâ'-jubâ', dengan program sè bâ'-jubâ', jhâ' nyala'aghi Allah manabi pagghi' ètempataghi neng è tempat sè jubâ'. Sè terakhir, sepertiga dhâri abâ' ka'dinto ca'èpon Luqmanul Hakim ka pottrana, ka'dinto akan kembali ka ola'. Wa amma ma huwa liddudi, apa gerangan sepertiga dhâri abâ'na kita yang akan menjadi jatahna ola'? Fajasaduhu raji'un liddud. Jasad kita bhâkal dhâddhi jatana ola'. Dhâddhi jatana ola'. Mangkana torè jhâ' pèra' ngurusi jasad. Amalnya kita jhughân urus. Erruhnya kita jhughân urus. Karna jasad nèka kan dhâddhi jatana ola'. Sè kosè èpel-pelpel kadhâng bân arè bân malem kassa'. Ètemmo jhârâbâ' sèttong manabi bu'-èbu' posang kassa' pon. Padahal mowana sè ta' ètombuwi jhârâbâ' ghi' bânnya'. Jhârâbâ'na sèttong posang. Anapa ketika neng è atè bâdâ panyakèt ma' ta' posang? Anapa ketika lalakonna abâ' bâdâ sè ta' sesuai syariat ma' ta' posang, ma' ta' endâ' ajhâr? Ma' pas bilâ neng è jasad ada sesuatu hal sè ta' cocok ka abâ'na posang, padahal mowa sè raddhin dhâddhi jatana ola'. Mowa sè ghântheng dhâddhi jatana ola'. Sè kekkar dhâddhi jatana ola'. Sè ngoca' kowasa dhâddhi jatana ola'. Jasad nèka. Maka torè ghuna'aghi jasad sebagai fasilitas kaangghuy ta'at dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apong-pong enga' polè, bu'-èbu', rèng lako ampo melpelan mowa, mènta'a tolong sènga' mon audhu' tè-ngatè. Mon bâgiyân bu'-èbu' ngangghuy beddhâ', ngangghuy lipstik, ngangghuy napa'a bhâi yang sifatnya ka'dinto waterproof ka'dissa'. Waterproof napa ghura? Dhâddhi ngandheng kan ghura, enga' lem ghi? Ah, ngandheng kan kassa'. Maka ghânèka sampèyan mon audhu'â atau adusa kodhu bersè'è dhimèn. Ah, pelamiranna, ghura bersè'è. Anapa polana aèng ta' dâpa' ka kolè'? Karena untuk essah wudhu'na kita bân adusa kita, minimal nèka bâdâ duwâ'. Untuk aèng ghânèka, sèttong, aèngnga harus dipastikan dâpa' ka anggota sè wajib èbâssowè. Manabi wudhu' èngghi kassa' pon mowa èngghi. Tanang, sebagian kepala, terus kaki, kan, kan, ya kan? Mon untuk adus, èngghi seluruhnya. Pastikan aèng ghânèka dâpa', maka apapun sè ngandhengngi wajib dihilangkan terlebih dahulu. Kadhâng pas ngoca', "Boy, wa enten sè kaulâ bukan waterproof, Ustaz." Enten mon nyerrep mon sè kaulâ, ora. Ah, tè-ngatè ta' ka' nyerrep. Karena bâdâ syarat kedua. Walaupun aèngnga dâpa', aèngnga kodhu tohir mutohhir. Soccè nyoccèya, ta' ollè sampè' ada sesuatu yang bisa merubah kasoccèyanna aèng. Conto, hand body. Enten memang bukan waterproof, nyerrep pajhât. Kèng sayang, jhâ' sènga' bân abâ' èpanga' nèka èkerrèk, bâdâ kassa'. Bâuna tandhes. Saèngghâ bilâ aèng dâpa' sè soccè nyoccèyaghi aobâ dhâddhi tohir ghairu mutohhir. Soccè tapè ta' nyoccèya, saèngghâna hadas sè cekka' ta' èlang. Hadas sè cekka' asolat, ta' sah solatta. "Innallaha la yaqbalu sholatan bi ghairi tohur." Ta' bisa. Adus karna jhât bâdâ sè ngobâ aèngnga, dhâri soccè nyoccèyaghi ka ta' nyoccèyaghi, adusa ghârâ ahadassa pagghun cekka'. Maos Qur'an bânnè ghânjhârân, dusa. Neng-enneng è masjid bânnè ghânjhârân, dusa. Pengumuman nongghu polè, sènga' mon kabinan ghi. Akad nèka bânnya' polana mangkèn polana. Bânnya' akad kan neng è dâlem masjid. Nyo'ona tolong, sè andi' hadas rajâ kadhi haid saompama. Ta' osa ro'-noro' nyono' ka dâlem. Nah, jhâ' kadhâng pas nyono' ka dâlem, sè afotowa sè la bâdâ, bânnè entara adu'a ka dâlem. Entara afoto ka dâlem masjid. Abâ'na kondisi haid, nyo'ona tolong, neng è lowar, bahkan lèbât è adâ'na masjid, manabi in khofatit talwits, ka'dinto tettep haram. Manabi memang kobâtèr ka'dinto ngotorè masjid. Dhâddhi ngèrèng areng-sareng, kita perhatikan napa yang jadi dhâbuna Sayyidina Luqmanul Hakim, bahwa diri kita akan terbagi dhâddhi tello'. Sapertello' abâli ka Allah, sapertello' abâli ka abâ' dhibi', sapertello' dhâddhi jhâtana ola'. Ruh kita akan kembali ka Allah, maka torè, jhâ' kotorè errohnya kita. "Yauma la yanfa'u malun wa la banun illa man atallaha biqalbin salim." Jâgâ nèya. Amalla abâ' torè perhatikan, rèya sesuai syariat enjâ', yâ. Arèya engko' rèya sesuai bân tuntunanna Rasulullah enjâ', yâ. Sesuai bân sè ajhârraghi ru-ghuru enjâ', yâ. Torè sambi tashih ka para asatid, para masyayikh, para kèyaè. Sè nomer tello', jasadda kita akan kembali ka ola'. Maka jhâ' fokus ka sè abâli ka ola'. Fokus ka sè abâli ka Allah, fokus ka sè abâli ka abâ' dhâggi', sè abâli ka ola' jadikan alat, jadikan media kaangghuy mabhâghus sè abâliyâ ka abâ' bân mabhâghus sè abâliyâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saka'dinto, dhâr bâdâ'â manfaatta, dhâr bâdâ'â barokana, sadhâjâ sè saè murni dâri ajunan èpon Allah, kasala'an, kakhilafan murni dâri kabudhuwân pribadi bhâdhân kaulâ. Wa akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.